solo tú eres Rey, solo tú eres Dios. Díselo esta mañana. Díselo en tus propias palabras. ¿Por qué no levantas tus manos y adoras a Dios un momento? Este es un momento precioso, dice ese coro: solo en tu casa encuentro mi lugar. Por cuánta razón decía el salmista: mejor es un día en tus atrios que 1000 fuera de ellos. Escogería antes estar a las puertas de la casa de mi Dios que habitar en las moradas de maldad, porque sol y escudo es Jehová Dios. Gracia y gloria dará a los que andan en integridad. Jehová de los ejércitos, dichoso el hombre que en ti confía. Adora a Dios unos momentos. Levanta tus manos, levanta tu corazón, levanta tu voz. Y vamos a entrar un tiempo en adoración. Vamos a entrar un tiempo en adoración. Vamos a dejar que su Espíritu Santo ministre en nuestras vidas, hable en nuestro corazón. Vamos a preparar nuestro corazón para recibir de Dios. Él tiene una palabra muy especial. Él tiene una palabra muy especial para nosotros. Adóralo a Él en este momento. Adóralo con todo tu corazón. Sé parte de la adoración. Sé parte de lo que está pasando. No seamos espectadores. Seamos parte de este mover precioso, de este mover hermoso. Vamos a decir una vez más: solo en tu casa encuentro mi lugar. Vamos a decirlo con todo nuestro corazón. Encuentro mi lugar, puedo descansar, aquí está tu paz. Solo en tu casa encuentro mi lugar, puedo descansar, aquí está tu paz. Solo tú eres Dios, digno de a este congreso de consagración y santificación. Estamos creyendo que durante el tiempo, durante el día va a estar llegando gente y vamos a estar recibiendo la palabra, la enseñanza que Dios tiene para nosotros durante este día. Así que voy a pedir que de una manera, en este mismo espíritu, en este mismo sentir,
Le demos la bienvenida al pastor Hugo Mesa. Él viene de la hermana ciudad de Guatemala, un país de Guatemala, y él va a compartir con nosotros. Pastor Hugo Mesa, ven y déjame la palabra que Dios tiene para nosotros. Dale fuertes aplausos.